Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun kessú bidecor hóbor loi onorar muúntu házir ói giyé. Ziín niki Folostin edde Israilor dormiyani mari razinama óiye hoódde ibáre, ar razinama ibá aiyédde hailla lótiyoré kanuni torika loiyoré action ot aibó. Inor babote kessú duniyar muúntu ar Folostini mujahed ókkol asé de itarár torfóttun hoódde inor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Folostinor mujahed ókkol Hamas baade Islamik ziín niki jihadis asé baade zedún niki asé youth ókkol, itará jane dilor sáñte hár ekkán mosibotoré ar zominoré hefazot goríbolla Israil loiyóre larái gorér buli hoói, zibá Amerikar mazé asé de Critical Threat Project buli hoói asé de think tank, ibár torfóttun tuntek goijjé ar tará bicí especially laráire monitoring gorédde dahá za. Ehón ziín niki larái ókkol solér, Baitul Hanun hoóde yíanor mare goto háfta lótiyoré beca beci larái ókkol solér, ziínor mare hás gorí Israilor fous ókkolóre mozbutir sáñte juab der ar hár mikká fissá zar goi, ítara hár mikkáttun mukabela gorér, ziín niki Hamas baade oinno lokel fous ókkol asé de ítara mac foijjonto óiye zaga híanor mare. Ar endilla ziyán niki fosindakor Jabalia refugee camp asé de, yíanor mariyó rocket ókkol, machine gun ókkol loiyóre, Israilor fous loiyóre mukabela gorér mujahed ókkole. Ar ziyán niki Zaitun buli hoiyóre asé, yíanor mariyó beca beci mukabela gorér buli hoór. Ar Khan Yunisor mariyó, ziín niki óde Khan Yunisor bridge asé, yáni mujahed ókkol asé, itarayó ziín Israili fous ókkol asé, Hamdan hoóde zaga híanor dhákiyó mukabela zobordos solér hoóde yíanoriyó tarár torfóttun riport bair goijjé. Hamas edde Folostini zedún niki mukabela goríya mujahed ókkol asé, itará ar zibá niki Al Fatah military wing asé, itará mozbutir sáñte nizor zominoré hefazot goríbolla, nizor koumoré basaibólla hár mikkáttun kucíc gorér, ar taráre aijjó norom goríbar rasta Israile nofa buli hoiyóre hoói. Ehá Hamasor torfóttun endilla zibá gó niki razinama óiye ibár babote elan goijjé de héçe ekkán statement bair goijjé zibár mare Israile honó ekkán añárattun kéredda lari nofaré, 15 mac foijjonto mukabela gorónor baadeyó. Zibá niki razinama óiye, aiyédde hailla lóti híba kanunot aibó, kintu tarár ziín niki zulum ottasari ókkol asé, iínor zoriya bos bana war crime óiye de, ar añárar manúic ókkol gór sára bari sára gorí féla foijjé de, kintu tarár ziín niki zulum ottasarir surot asé, iín wafes zoó foribó, Netanyahur torfóttun war crime ókkol, kotole am ókkol goríbar moksód táileyó iín nakamiyab ói zaiboi. Eén hoiyóre hoiyé, baade ziín niki tarár moksód asé, iín nakamiyab óiye, bos bana war crime odda crime against humanity ar insaniyotor uore córmindigi zahir gorá foré de héndilla óiye buli hoiyóre Hamasor torfóttun hoiyé. Ar Folostiniyan ziín niki asé, itará azadir ziín niki kobza gorár thaim asé, iín hótom óibar thaim ói giyé goi, azadir thaim aái zaibó goi, ar Folostini ókkol nizor góror mare wafes zaibar thaim aái zaibó goi, eén hoiyóre hoiyé de yíanoreyó dahá giyé. Ar ziín niki Folostini ókkol asé, itará Israilor zulum iínoré honóttom mare buzito nodibó, ar foráiyo nofélaibó, ar híinolla buliyóre hár ekkán insáf faibólla kucíc gorát tákibo buli hoiyóre hoiyé. Ehá razinama zibá niki asé, iínor mare participate goijjé de Qatar, baade Egypt, Arbi mare Misir hoó de, baade Amerika, baade ziín niki tará sairó dec miliyóre endilla kucíc goijjé de ére Folostin, Israil, fañssán dec dóro, itará kucíc goijjé de híinor babote, Kataror mare ziín niki razinama óiye iínor babote, Kataror zibá niki Prime Minister hoó, baade Foreign Affair or hotá hoibar ejazot asé hoódde íbayó Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani, zibá niki Qataror Prime Minister ódde Foreign Minister ó hoó, íbaye razinamar babote Al Jazeerare interview diyé. Ar híbar torfóttun hoódde ziín niki becá bicí deri foijjonto añárar torfóttun kucíc gorónor zoriya endilla ekkán razinamar rasta faiyé, zibár mare Amerika baade zedún niki endilla Joe Bidenor zimmadar ókkol baade Donald Trumpor hás nomainda yó agreement ibár mare cámil accíl. Há íbar torfóttun duniyare baade hár eggúa fathire dorhás gorédde hondilla hoilé, añára zibá razinama faiyé íba furafur kanuni torika loiyóre foila hissá zibá niki asé íbare fura gorédde óite gile dusára hissár ahérottún ham cúru gorá zaibou. Ar añárar torfóttun acá gorí zaidde UN Security Councilor torfóttun uggúa binding resolution joldittú joldi agreement ibáre cúru goríbou buli acá gorír. Baade ziín niki hána finar modot gorónor rasta asé, iínor yó foóñsaibólla rasta cúru gorá foribóu. Ar híinor babote dinor mare 600 foijjonto hána finar modotor truck Misiror héçagottún, yáni Ijiptor héçagottún Folostinor mare faraibóu de híinor babote Misire hókumotor kebinet ókkol loiyóre mocowara gorí endilla toiyari ókkol gorór hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Qataror pozicon asé, yián óilde larái ibár mare añárar torfóttun dormiyani tákiyóre mabalaré hál goríbar, ziín niki Gazar mare hókumot goríbou de rasta asé, iín Gazar mare asé de Folostini ókkolor ham, yiánor mare añára théng golai nodiyúm. Ar becá bicí critic ókkole hoódde añáráre boóddilla héndilla criticize goijjé, kintu añára híin nofúniyóre tarár guzoranor zoriya kessú no, añára kucíc gorónor zoriya yián tíya goráiyóre faijjí, yián kamiyab óibolla dua goró, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar añárar zimmadari Arob dec hísabe Folostini ókkol arekbar mile de, ar tará bák bák óde híinottún dure rakíbolla beggúnore milaibar añára Arob decor moksod, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki blackmailing ókkol mabala iínor mare goijjé de héçe becá bicí goijjé de dahá giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Añára blackmailing goijjé de híinor mare statement loiyóre niyalai diyúm, one one goijjé agreement ibá no faibar agottún, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki Israeli media ókkol asé, itarar torfóttun ó endilla elan gorédde, Hamase 33 zon foijjonto public eri dibou de híinor list, nam, foto iín mediar mare bair gorí diyé de dahá giyé. Ar endilla bair gorí dilé yó Israelor torfóttun aijja endilla becá bicí hamla ókkol goijjé, ziínor mare becá bicí public ókkol moijjé, hoitto tin zonor uore foijjonto moijjé, becá bicí zohóm óiye. Ar Hamas ar zedún niki mujahidin ókkol asé, itarar loi yó becá bicí meçir mare mukabela yó óiye. Kintu Hamasor torfóttun hoódde endilla razinama óiyore hamla ókkol zodi bon no gorédde óite gile, añára toiyari gorídde héçe tará hamla gorédde óite gile, ziín niki captive asé, itaráre basai faribár rasta hom dahá zar. Ítarare morali da foribó fán enkor, ar ziín niki captive ókkolor family ókkol asé, ítarattún endilla hókumotore saf diya foribó, tuáñrar maa boinain ziín niki asé, iínore ziyatali zaito mone hoódde né naki morali zaito mone hoódde, yíanor yó bafo, en hoiyóre yó hoiyé. Baade ziín niki Israilor torfóttun Folostinor mazé zulum ottasari ókkol, larái ókkol goijjé dé héçe, war crime ókkol goijjé dé híinor babote Israilor hókumotor torfóttun kanuni torika loiyóre cite no goré buli hoiyóre, zibá niki ICC court-or chief prosecutor Karim Khan hoóde íbar torfóttuno hoiyé dé dahá giyé. Ar zibá niki Israilor defence minister asé, íbar torfóttun elan gorédde, íbaye zedún niki hókumot gorar administration detention center asé, iínore beggúnore azad gorí dibo, ar Israili settler ókkol asé dé iínore felan ziín asé, iínor entezamiyot ziín niki asé, iínor babote elan goríbo, zibá niki manúic ókkol 1000-or uore foijjonto eri dibar razinama óiye dé híba mutabek. Baade ze niki razinama óiye, inor babote Turkir zibá niki president Recep Tayyip Erdogan hoóde ibár torfottún media ókkolor muúntu uggúa boyan diyé dé héçe Israilor ziín niki genocide odda kotole am goijjé dé aijja 15 mac foijjonto ziín niki gorí aiccé iínor mare ziín mujahéd ókkol odda añárar báiyain bóinain Gázar mare asé dé hítarar moksódoré, hítararé dhorabai no fare, hítararé hom gorí no fare, ódode mukabela gor de, dinottú dine mukabela goróiya bari giyé de asé de, ítarar hímmotoré báñgi no fare buli hoiyóre yó Erdoganor torfóttun hoiyé. Ar zibá agreement faiyé íbaré kúci záher goríyoré hoódde íba aiyédde háilla biínna añctho bazolot iyóre cúru óibo. Aró duniyaré Erdogane warning dedde hondilla hoilé Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoóde híte wada báñgonor mare nombor 1 duniyar mare, híte híanolla buliyóre zibá razinama óiye ibáre báñgile báñgit fare, híanolla duniyaiye beggúne mili zuliyóre hítare ibá báñgito moka di no faribó, en hoiyóre yó Erdoganor torfóttun hoódde yíanoré dahá giyé. Ar larair ítiyar garáibolla buliyóre ze niki Israilor minister ókkol asé, itarar dormiyanor mare parliamentor mare bút óiye, bút óiyore larair ítiyar garáibolla razinama faiyé buli hoiyóre endilla Israilor hókumotor torfóttun elan ó goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Kintu tará West Bankor mare Israilor fous ókkol rakíbar endilla entezam ó kucíc gorédde dahá zar. Ar ze niki Gázar mare edde hókumot goríbolla, edde Gázare arekbar banaibólla, zibá niki Palestinian Authority zibá niki asé, Mahmud Abbas, ibáye furafuri zimmadari loibolla toiyar asé buli hoiyóre endilla media ókkolor muúntu press statement diyóre hoór. Ar yíanor mare duniyar modot ó gorá foribó. Ar ze niki security force ókkol añárar, kintu ze niki Israeli force ókkol asé, itará din bodin aij foijjonto endilla beca beci bom ókkol marer. Ar razinama sign goríbar fúañti fúañti ahéri foijjonto tarár torfóttun aró double goríyoré marit fare de yíanolla buliyóre ze niki public ókkol asé, ítarattún Gázare arekbar banaibólla azadir dinor kúcir endilla entezamiyot ókkol gorí buli hoiyóre yó endilla ze niki Folostini siyasotdar ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.